We'd like to call on the Golden Elite. Grabe. Apaka-retro na vibes. Retro, apakayabang yo. Apaka-golden. Apakayabang. For the judges' comments, let's hear from Mr.